Adorang somarsaur hita dohot hata ni debata jumulumai hita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian selu na roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita. Di dia pe hita maringanan di tikion asin roha ni debatama nasai madongan hita saluhuna. Urian itu hata ni debata naga betur pu jamita di tikion tarsurat do di Markus onom ayat onom b 110. Ujaha hom majo hata ni turpuki tonga-tongata songonom ma didok. Laos diliati ma akahuta dinasaluati mangajari. Dungi di joma na 12 jumono dibuka mamar suru nasida mar dua-dua. Dilehom matu nasida waso mamaksa akatod di nahudar. Jala diorai ma bonun nasida manangaha tutungad dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe, daholat tukot. Alai denggado marsipatu hamu, jala dang jadi pakai muna baju-baju dua. Ninna. Laos didokdo tu nasida. Ia dung dibongoti hamu jabu, disima hamu mian, pai maborhak muse. Mulu adong isi ni huta nasu ulu majako kamu, jaladang ditangi hok katamu, tadi kok kamu mai. Laos pir-pir hok kamu ma nang orbuk na lohok di tok muna. Bahin pendengiut tu nasida. Jadi borhak manasida marjamita madokon paubahur roha. Jala torop do sibolis di pabadi nasida. Lan nahat citan dimiahi gabi malum di bahin. Ido sahakna. Dong asa forsiaon di bagasat Tuhata Yesus, topi jamita di tikion ima, borhak maho jala berita ma hata ni Tuhani. Sada parsuruh doi tu sudi akana porsia. Asa sudi parsidohot memeritahon hata ni Tuhani. Hati pe lahu mangulahoni, adong doi naginoaranna panggilan secara umum, do panggilan secara khusus. Mulu panggilan secara umum di nguluni halak Kristen namar tudu-tudu mai tusu di ruas ni huria. Jala mulu panggilan secara khusus mar tudu-tudu mai tuak kapartohonan manang polayan tahbisan di huria manang diaka lembaga. Jadi baik ruas manang partohonan rap terjauh sudi memeritahon hatani Tuhan. Di 2 Timotius 4 ayat 2a didok, jamitaho katai hajong joko ditikina une nang so une. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Berita honot tamai marhite akad tanggung jawab manang ulau tabe songoni nang diaka status hajong jongat tabe sebagai ama, ina, manang yanakon. Dong asa persiaon nuaing dia menarik kot si parrohaonota siat turuk jami taon. Lumobi domu tu parsuruh di topik ni jami taon. Borhak maho jala berita humma hatani Tuhani. Na parjolo rikot haradion dohot pos nyiroha di huaso ni Tuhani. Dong asa persiaon di jo jala di papumu Tuhata Yesus do akka sisiana na 12. Disuruh manasida lahu memeritahon berita nuli dung jolo di bohali Yesus tu nasida. Huaso pabalihon akka todina hudar manang pabalihon akka sibolis. Atik pe mar kelompok nasida lahu memeritahon berita nuli alai didongani Yesus tu nasida marhite huaso nanilihon nai. Ala diboto Yesus do dada ulaun namura ulaun memeritahon berita nuli. Songon namasa di huta hagudangan di Yesus, polado di Yesus, ala naso porsiai nasida. Tung naso marsangap do panurirang yang go diluat hagudanganna. Dia kadongan nasa butuha, doho di bagasna. Markus onom ayat 4. Ima gobaran pabua torop do penamaol majakon berita naulii. Ulu maradiba ala pengaruh manang ela-elan ya kasibulis. Manang tod di nahudar.
Ubai dima diturpukon dibohali Yesus do akka sisian nai, waso mamaksa akka tod di nahodar, lahu mengurupi nasida, na beritahun berita naulii tuakkan atoro. Dungi lahu mangulahun parsuruni, adong do manang napiga di do Yesus, di bagasa turpukon akka perbekalan naso jadi buanon nasida. Diorai do sisiani mabuar roti, hajut, manang hepeng di hohos, dohok baju-baju dua. Holat tukot dohok sipatu do nabui buanon nasida. Tukok dohok sipatu, rajumut doi songon alak bantu di perdalanan di sisiani, asa tulus menuju inganan si topotonna. Bahkan tukoti buidu gabe senjata, mulu dong akka pangabati di perdalanan nasida. Alai mulu akka perbekalan naking, diorai do nasida mabuan. Disima taida, dituntut do hibul ni rohani akka sisiani, lahu mangulahon parsuruni. Unang gabe soratan, manang terbeban, bahkan terganggu fokus nasida, ala niaka perbekalan, manang perlengkapan, na berpotensi manukoti, hatu tulus, nina merbarita naulii. Jala disima tong rikok ni pos nyeroha niaka sisiani, taringot tu panarihonon ni Tuhani. Ati pe sumabuan akka perbekalan, manang perlengkapan nasida. Haradion dohok pos nyeroha mangasahon huaso ni Tuhani, ikonido modal na utama, na iko jupang di ngulu ni nasida di persuruan ni Tuhani. Jalasongon hataridan ni panarihono ni Tuhani, dia kekebutuhan di sisiani, di pabotohon Yesus do diturpukon, mulu adong na majakok kamu, disima hamumian, pai maborhak muse. Lapatanna, disima taida, sada wujud panarihono ni Tuhan, dia kebutuhan ni sisian nai tagan marbarita nauli. Alai sebalikna muladong pangisi ni hutai naso ulu majakon do manangihon barita nauli. Tigas do dipodaho Yesus tu sisiani. Tadi ko kamumai laos pirpirho kamuma nang orbuk na lohok di totmuna. Bahen panidangiot tu nasida. Ia na mamirpirhon orbuk songon namasa di Nehemia 5:10 dohok di ulaun 10 onom marpardumua doi tu paruhuman ni debata di hari sobot. Na manula barita nauli dak taruli be di harajau ni debata. Hamaguan nama nagabe cabarna. Tuakkana songoni dang rikko leleng sisiani mian. Lao singok-singok mai tong diha Kristenota. Asa unang adong benian na manula barita nauli bongok tu bagasna. Isarana manula menjabui partangyangan. Asing marupaning mulu di masa ni kopi toldope. Termasuk mamuse asa unang adong beak kanatoras nasai menunda-nunda padidion ni anak konna. Ala sipata serong dope na tertunda ala ikut di hutan punga ninna tardidi. Totu mulu di hutan pungna do ikut jolo papungpungon nama jo asa adong ongkos bulak siap pangaratuan. Hape sahat tu nasi kola yang nak konai daftar di dope. Alasanna dang mendukung dope ak kasih bahenut tu si. Hape ujungna tong doge betar didi yang nak konai adik pe so di hutan pungna. Jalarang di babe pesta syukuranna. Ngamaila ala ngama godang yang nak konai. Naneng dohono di si unang bemasa nian nasongoni tuakatik kinaro. Donga sa persiaom songoni matong nang diparsuruan ni Tuhani di tonga-tonga ni hak Kristenota. Asa unang gabi akka perbekalan manang perlengkapani di pangasahon. Manang unang gabi akka perbekalani manudati hita laho marbarita nauli. Atik pe rikok doi. Alai ditugu-tugu terpukod do hita asa unang ganggu, unang kuatir laho mangula hossa. Alai marpos nyeroha manang marsigatung madihuaso ni Tuhani. Natu manarihon akka narikoti. Taingok matong pos nyeroha ni si Elia di panarihono ni dewata di nguluna. Lumobi tagam bertabuni ibana di sungai Kerit
dung di pabo ibana hatani Jehovah tu si Ahab naik koma sama ari logo manang 3 tahun diluat naginong gumani rajai. Salileng di pertebunian nei si Elia totong do disariau di bata kebutuhanna. Bahkan dipakai di batado pidong sigak manaruhon si panganonna. Buido itaida di sedar raja 10 pitu ayat onom. Lapatanna dang dipasobu di bata halak neradi jalamar posni roha mangasahud di bata dina mangulahu parsurunne. Alai sari honon nado akan arikoti lahu patuluson lo meniroha ni di bata. Idotong napi nengok ni Tuhan Yesus uju holso ni rohai nama duduni torop ngulu ni hita jolma. Didok atong unang maholso rohamuna madok ahama panganon nami, ahama inumun nami, ahama parabiton nami, akka si pilih gudo makarikoton saluhukna si songoni. Diboto amamuna na dibanua gijangido, nang rikot akai dihamu. Saya jumulo ma lului hamu harajau ni dibata, dohot hati goranna, dungi tabbahonon na sude akka odeng tuhamuna. Matius onom ayat 31 saha tutul-tutul. Sialani i molo didok topik di jami taon borhak maho jala berita mahatani Tuhani ditugu-tugu turpukodo hita asarade hita memilih ngulutai lahu mangulahon parsuruh ni Tuhani huhut di bagasan posnya roha di panarihono ni Tuhani waso ni Tuhani mata pangasahon memeritahon hatani Tuhani unang hamaloon manang hadiriotta songon akkasisiani marhite na mangasahon waso ni Tuhani tolas do jamita asa paubah roha tu akan ubigisa jala torok do sibulis di babadina sida laddo na hacitan dimiahi gabi malum dibahin lapatanna dang marisuak kape akan natahubasi bahkan managam do diaka parbuena mulu waso ni Tuhani totong tapangasahon laos songonima nang bari tenauli naung sahat tungulut tabi denggam mata jakon unang ditulak nuaing tauji majo tokki namanginang marningot ahama hira-hira na tarajumi parsurun ni Tuhani saunari dingulum manang namarhite tanggung jawab ta peiru paning di keluargata di masyarakat songoninang di huria akadia me dang mukiswadong dah ate holam masirupa pe ama doh ina di jabu dak sai muruk-muruk manang songgak-songgak rupani nunga sada parsurum ni Tuhani di tonga-tonga di keluarga asamian damai di keluarga ido kan manang tuakenak kon molo didok ikop pasang apa murun atau rasmu ninna dipati palimahoni tongdo parsurum ni Tuhani molo di huria gabi ruas na burju naringgas marminggu ringgas mangalehon akka tanggung jawab manang iurat tu huria manang topet gay panitia di huria bahkan sebagai partohonan akka parsuruh ni Tuhan be di ngulu parhuriotta dope hira-hira na terajumi parsuruh ni Tuhanin waing di ngulutta taujima mangalusi di bagasar rohat tabi nanang dohono disi manang dia pe parsuruh ni Tuhani na sedang doho nanang sihubasat tedope hata itu hata ditikyo manosoi asa totong radihita jala di bagasan posni roha di huaso ni Tuhani mahita mangula wacca tapasolhot ngulutat Tuhani asa dipatau hita memeritahon hata ni Tuhani ido sada tanggung jawabnya kana persea naung gabe parjabar di harajaon ni debata napaduahon mangaradoti ngulu nama syurupan manang kerjasama dong asa persiaon lahu mangulahon parsuroni disuruh Yesus do sisiani dua-dua halak gabe onom pasang manasida na 10 duai wasa ikon dua-dua halak mulu taingot di 5 Musa 10 pitu ay onom do di 5 Musa 10 siya 5 di papotoho do sada tradisi Yahudi nama dok ikon adong dua sitidangi asa sah panidangioni
Jadi disuruh sisiani merdua-dua songon setidang ini Tuhani asa tarjalo pangisini luati harorone sida. Dungi marhite na merdua-dua sisiani di pateri dahunido nasoholan ulaun marsasahalak ulaun memaritahon barita naulii. Ulau di bagasan parsaoran dohot Tuhani nang parsaoran yakana porsiai doi. Hut asa masih tukolan manang bekerja sama laho mamorsan ulaun parsurone. Aitagamun gudang do paruk kilon nabui ado penasida di ulauni. Di baini rikok do adong dongan masih tukolan diskusi masyurupan mamorsan akka naduk-duki. Adong sada ilustrasi songonon. Disakapi sada raja do manggati panglimana siala naung sirung periodina. Di bain matiting asa melamar akka naulu gabi panglima ni harajau ni. Jala dititingi di pagu ada sude pelamar ikon maddohoti ujian seleksi di hari H. Dung jepak tikina di papungu masude pelamar di sada inganan. Torokna lobi 50 halak. Di pada di masada meja. Di kijangna adong mapea sada sabong na balga marisihon iddahan. Di labung ni sabongi adok sada seduk na gajang. Gajangna sada 1,5 meter. Manang isi na boy pamasuk kon iddahan na di sabongi tu pamangan na marhite sedok sisa sada 1,5 meteri ima terpilih gabi panglima. Songonima didok tuaka pelamari. Ubegi sudah pelamar madok gampang. Hape dung dimulai pelamar na perjolo sahat tuna pa 40 siahon dan adong na boy pamasuk kon iddahani sempurna tu pamanganna. Disedok iddahani sapak tupudi ala gajang disedoki. Mamerengi pelamar na pa 50 honi merpikir maibana. Manang bohape hubain dan boy iddahani masuk tu pamangaku. Iko narong dodongan menggurupi. Dung dapat tikina na manedok iddahani di dogma tu pelamar na pa 50 sedahon. Beta rak mahita. Iko masyurupan do hita pamasuk kon iddahani. Asa boy panganotta. Manang bohape tabain dan boy sah iddahani tu pamangatta. Mulu sumasyurupan. Borhak manasidan dua tulabung ni mijai. Parjolo ma dongan na pelamar na pa 50 sedahoni manedok tu pamanganna. Dungi ibana pelamar na pa 50 honi manedok tu pelamar na pa 50 sedahoni. Dung di bereng rajai pabbahenan di pelamar na pa 50 honi di dokma. Hodo pilitok ku panglima. Ay marhite pabbahenami di patuduh hokodo haradiomu na masyurupan. Panglima naulu masyurupan do na hoparsita di harajauno. Manang bohapi guguna dan boy sahat iddahani tu pamangatta muluso adong dongan manedok. Homa panglima di harajaunon ninna rajai. Dongan sah porsiaon songoni manang dingulut taon. Lahu patuluson parsuruon mamaritahon hatani Tuhani rikok do ngolu na masyurupan. Ay marhite na masyurupan manang kerjasama ido gabi margogo ma akana porsiai mengadopi jala makamonakon akka nadukdoki. Masyurupan mahamu mamorsan nadukdoki aido dalan mengaradoti patik ni Kristus. Amin.